Огез выльдэм клубъёс пӧлысь Грах ёросысь Бадӟым Вожой гуртысь. Юртэз выльзэ сямен сӥё-дано усьтӥзы ортчем арня пумын. Липетэз выльдэмын ни вал азьвылгес. Туэ ар ӵоже лэсьтӥськисьёс пушсэ тупатъязы. Мултэс буш интыос кылемен, учкисьёслэсь залзэс кык поллы кулэстӥзы, сценазэс выльдӥзы. Табере уж выль кужымен пӧзёз, оско гуртоос. Концертъёс ортчытъяськом, арлы вить-куатез ке но, всё равно луэ. Ну, самый основноез 8 мартлы, День пожилых, День материлы кариськом. Гужем но нылпиосын пичи концертъёс дасяськом, потаськом концертъёсын, районысь гуртъёсы ветлӥськом, выступать карыса ветлӥськом, Ижевскын но карлӥм ини. Выльдэм клубъёсын ужасьёслы куронъёс но шӧдскымон чурытгес луозы, пусйиз лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Азинлыко ужаны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Вуоно аре но выльдӥськонъя ужрадъёс азьланьтӥськозы выль кужымен. Кайтэ арлы тоже та проект ужалоз, та «Единая Россия» партилэн проектэз, кайтэ арлы ми тоже возьмаськом 29 миллион котырын коньдон федеральной бюджетысь. Ну, и асьме бюджетысь но коньдон висъямы луоз, котькуд ёрос, асьмелэн 25 сельской муниципальной образованиос, мукет соос ваньзэ басьтозы коньдон. Туэ тупатыны чаклам 21 культурая юртъёс пӧлысь тросэз туннэ усьтӥськизы ни. Чередзэс витё на Сарапул ёросысь Юриноысь но Юкаменск ёросысь Паланаю юртъёс. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.